Ben işimi her zaman farklı ve en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Kimsenin yapmadığı şeyleri yapmaya çalıştım. Emeklere saygı göstersek, göstermiyorsak da aşağı çekmesek, keşke yakından tanımıyorsak, uzaktan yargılamasak. Ben hayallerimi hep el alem ne der diye ertelemedim. Elimden geldiğince yapmaya cesaret ettim ve gerçekleştirdim. İyi ki de yaptım. Zaten el alem ne der diye yüksek duvarlı bir hapishane daha yoktur bence. Ne mutlu bana ki bunu gerçekleştirdim. Buradan herkese de tavsiyemdir. Biz ne yaparsak yapalım onlar her zaman bir şey derler.